Xws li yog kuv yuav tsis tso Ntuj Tshiab thiab Kab Yeeb nkawd cov lus, tiam sis kuv muab tham kuv kev xav tuaj rau ib txhia nyuag Hmoob ruam tsab ntse na, uas vaub tsuab tsab zoo, nkhaus tsab ncaj, qias tsab txim txiaj na. Ib txhia ntsej muag Hmoob ruam, thaum twg nej mam xeev hauv nej lub qhov hleb los na los? Tshwj xeeb yog cov uas tuaj mus cheem cheem Ntuj Tshiab na. Nej cov ko, nej yog neeg los nej yog dev lawm? Nej noj mov los nej noj quav na? Ua neeg nyob no saum huab saum cua no ces nyias ua nyias. Tus txawm yuav hawv li cas los yeej yog tej nyuag lus huab lus cua, lus puv ncauj xwb na. Siab yuav tsum loj me ntsis thiab. Tsis tas li, hais txog qhov uas tua YouTube, piv txwv hais tias li Ntuj Tshiab thiab Kab Pus nkawd mas, nkawd yeej muaj nkawd kev sib kub xoom tua lawm, yog personal lawm. Mas ntawd nkawd ib leeg yuav tua ib leeg tshooj YouTube, qhov ntawd yog nkawd teeb meem. Nkawd kev sib cav sib ceg txawm yuav hais siab hais qis li cas yog nkawd lawm. Mas xws li tus Kab Yeeb no nws kuj tuaj tham video, tuaj hais Ntuj Tshiab, thaum pib kuj ho cheem, hais mus hais los ces Ntuj Tshiab tsis tuaj teb zoo ces Ntuj Tshiab tuaj teb Ntuj Tshiab zaj ces chim no ces ho yuav, tus Kab Yeeb no ho yuav npav tua NK tshooj YouTube lawm thiab. Ub, cov niag ntsej muag Hmoob ruam, thaum twg nej mam li ntse os? Zoo li nej ntag, peb tsev nyuag Hmoob no zoo li no ntag, tos nyob txog lub ntuj twg los mus nyob luag ntuj xwb na. Ruam npaum no ne, siab me npaum no ne, vuab tsuab npaum no ne, qia npaum no ne. Piv txwv hais tias zoo li Ntuj Tshiab thiab Kab Pus nkawd na, tsis tas yuav cheem lawm na, tuaj qhuas qhuas lawm xwb ha. Tuaj cheem ua tus qau dab tsi na, nws yog yus teeb meem ua cas na? Yog yuav cheem, ua cas thaum Kab Pus tuaj hais Ntuj Tshiab na, hais ib zaj ob zaj yog hais mus tau los nyog ces kuj tsum li ntawd xwb. Yog tuaj hais zaj peb ua cas ho tsis mus cheem Kab Pus kom txhob hais zaj peb na? Heev kawg los hais ob zaj xwb yawg. Txawm yuav yog li cas muaj li cas tseeb thiab cuav los tsuas hais ob zaj xwb, tus neeg yuav ua zoo ces ua zoo lawm, tus neeg yuav hloov ces hloov, yuav mloog ces mloog lawm, tsis cas pes yuav tuaj mus hais zaj peb. Yus yog ib tug txiv neej tsis tas yuav tuaj mus hais luag mej cab tsis muaj mej cab dag noj dag haus, tsis muaj dag no tsis tas yuav hais txog zaj peb, hais txog zaj ob xwb. Yog zoo ces zoo lawm, ua cas tsis tuaj cheem Kab Pus thaum no na? Cov uas txhwb Kab Pus, cov nyuag ntsej muag ruam khib nyiab vaub tsuab uas yus daim txoj nyuag, yus daim ntawv yus txoj nyuag hmoo tsis kav yus es yus niam ntshaw ntshaw kom nplua nuj tau ua nom ua tswv es niam ntshaw tuaj tus ntseeg ntseeg kev neeb kev yaig saib yaig saib, phaib saib ub saib no, niam ntshaw ntshaw kub twj kum, quav nyuj kub quav twm kub, kaus ntxhw, txhab tsov. Mas quav pim quav qau los loj xov yuav muab coj los teev hawm rau hauv vaj hauv tsev na. Ces thaum yus ua mus ua los ces yus pluag yus kug tag yus kob huav no ces yus tuaj tias luag dag noj dag haus no ces tuaj mus txhwb. Ces ruam zoo nkaus Kab Pus thiab. Ib tug neeg laus tas nej ntsia Kab Pus tham lus tos tsis nyoo leej twg ib nyuag plhe qau rau xwb txawm siv coj tuaj ntxuaj rau neeg ntsia saum huab cua. Tej cwj pwm no nej ruam los nej ntse na, nej tsis paub hais tias yog neeg zoo los neeg phem, neeg ncaj los neeg nkhaus na. Yog no chim no Ntuj Tshiab nws tuaj ua nws zaj, cia nws ua nws, yog muab hais mus hais los Nws haj tseem yog nyuag poj niam thiab xwb na, luag tias niag maum kua na. Ces nws tuaj hais li cas nws hais tas nws siab nqig kuj tsum xwb los mas. Yuav cheem tsis cheem kab pus thaum pib ne. Yuav cheem ua cas nyias tsis cheem nyias thaum pib kom txhob mus raug neeg dag. Chim no ces tuaj ntxi quav pim ntxuaj quav qau rau saum huab saum cua, nej tsis paub txaj muag los cov nyuag dev vuab tsuab. Chim no ntuj tshiab yuav nyiam hais li cas yuav nyiam cem pim cem qau, txhaum nej tus nplo pim nplo qau qhov twg na. Thaum tus tod ua, nej mas tuaj qhuas qab qhuas tsau mas nej tseem tuaj txhwb thiab, tus dag ntxiv tswv yim li cas tseem tuaj dag ntxiv rau thiab. Chim no ntuj tshiab tuaj ua li no, es ho txhaum nej li cas lawm? Cov niag ntsej muag qas neeg vuab tsuab, cov niag ntsej muag ruav zoo li nej mas thiaj xav tias nej ntse thiaj pom tias nej zoo nej yog no xwb, cov niag ntsej muag rwg. Cov lus no lus tseeb tseeb ha. Yog no ntawd yog kab pus thiab ntuj tshiab nkawd teeb meem na. Nkawd yuav nyiam sib tua tuag kiag los nkawd liab na. Nej pheej tuaj mus cheem nkawd ua dab tsi lawm? Nej yog neeg ncaj neeg ncees npaum li nej, yog nej yuav tuaj cheem, ua cas nej twb tsis hais tias kab pus, yus yog txiv neej yawg, khov kho, lo nyuag lus thov txim rau ntuj tshiab kom tas xwb peb laj laj mloog los. Ua cas nej tsis hais as? Lo lus thov txim rau ntuj tshiab, kuv tau muab koj cem cem los thov txim, no yog saum huab saum cua khwv nyiaj xwb, lom zem xwb. Li no xwb cas kab pus ho hais tsis tau thiab na, cov nej ntsej muag dev. Es niaj hnub no nej pheej tuaj mus cheem ntuj tshiab ua dab tsi na, nej pheej tuaj mus cem ntuj tshiab ua dab tsi na? Nej tsis paub txaj muag los? Yog nej zoo zoo kuj txhob tuaj mloog, yog nej zoo zoo kuj mus tham txog kev ua noj ua haus ua liaj ua teb, yug nyuj yug twm. Ua cas tsis mus tham tej ntawd? Niaj hnub tuaj mus tshawb neeg tej lus sib cav sib ceg quav pim quav qau no coj los hnia xwb mas. Ruam zoo li nej tiag. Yog no hais txog qhov tua YouTube na, yog hais tias xws li tus Kab Yeeb no na, yog hais tias tus Kab Yeeb no thiab Ntuj Tshiab nkawd muaj teeb meem tsis sib haum siab, yuav tua mus tua Ntuj Tshiab tus mas. Ntuj Tshiab yuav tua los mus tua koj tus mas, es ua cas koj yuav tuaj hawv tua NK tus dab tsi lawm? NK tsuas yog ib tug tub xa xov xwb na, nws tshooj YouTube no na. Nws yeej tsis tuaj tham lus na, nws pom neeg tham dab tsi ces nws tuaj muab coj tuaj tso rau ntawd kom sawv daws pom no xwb na. Ces zoo li tus tub xa xov xwb na, es nej ho yuav tuaj mus tua nws hawv tua nws tshooj YouTube ua dab tsi thiab? Zoo li Kab Pus lawv cov no na, niaj hnub tuaj mus nrhiav neeg cem, hais ib zaj ob zaj kuj txaus ua, muab ua kom ua nws mus txog kiag zoo li qhov uas Ntuj Tshiab tuaj tawm tsam zoo li no. Ces Kab Pus tshooj nyuag YouTube ib daim nyuag video raug tshem xwb los nej niam tuaj, txhob tua Kab Pus tus YouTube ua no mas tsis ncaj. Ua cas nej tsis tuaj hais kom Kab Pus tsis txhob muab ua tshaj tshaj ua ntej thaum raug neeg tua nws tshooj YouTube no na? Nej cov niag ntsej muag dev, cov niag ntsej muag ruam tsab ntse ntawm koj na, cia kuv muab tham ib qho no rau nej cov ntsej muag dev ntawm koj mloog na. Xeev na, sawv hauv nej cov nyuag qhov hleb qhov ntxa, ua li Ntuj Tshiab hais uas cov niag pog hleb yawg ntxa ntawm koj na. Kuv kawm tau qhov no los Ntuj Tshiab los na, lo lus no muaj ceem thiab, yog sib cav sib ceg na. Cov nyuag pog hleb yawg ntxa ntawm koj na, nej yuav tsum paub li no na. Tham mab das Ntuj Tshiab tuaj tham txog ntawm Nyiaj Tswb Thoj ntawd los, tuaj hais los tsuas hais ob heev kawg ob zaj xwb na, tsis nij yuav hais txog peb zaj lawm na. Tus neeg yuav yeej yuav lawm na. Txawm yuav yog tseeb thiab cuav dag thiab tiag li cas, yog yus xav tham yus kev xav, tham mab das tuaj tham ob zaj xwb. Tsis nij yuav tuaj ua npaum li Kab Pus ua na. Ua ces tsam muaj ib co pog hleb yawg ntxa uas tuaj muab quav ntsaws nej qhov ncauj, muab quav rau nej noj, tuaj txuag quav txuag zis rau nej na. Es thiaj li tuaj tias Ntuj Tshiab mas niam muag kub twb kuv cuav rau tus niag pog hleb ntawd thiab no na. Nej cov ntsej muag ruam, ntiaj teb no leej twg thiaj tsis dag noj dag haus na? Nej ntsia nej cov kheej na, nej cov niag pog hleb yawg ntxa uas nej tuaj hais lus saum huab cua, nej ntsia nej tus kheej, nej puas yog neeg dag noj dag haus na? Kuv ntsia mas nej yog lawm. Nej tuaj mus txiav txim, nej tuaj mus cheem, nej tuaj mus hais nej cov lus hleb lus ntxa ntawm ko na twb tsis ncaj ncees tas lawm na. Tej no ces twb yog nej tuaj mus dag, tuaj mus vuab tsuab mus qias tsis ncaj tsis ncees tsis zoo rau saum huab cua no noj nyiaj YouTube, tej no tsis yog dag noj dag haus. Xav saib mas, paub txaj muag thiab lauj. Tsuas yog cov niag ntsej muag ruam pog hleb yawg ntxa zoo li nej, nej tuag tib nqa nqos tib rag cawv teev tshais tom tej tug tej ntug kev, nej thiaj li ua tib nqa dev nqov ntuj li nej xwb. Luag tus neeg paub tab thoob tsib to nrog, luag tus neeg ncaj, luag tsis pom li nej pom na, cov neeg ntsej muag tsiaj. Tseeb ha, yog koj zoo zoo koj tsis cas pees yuav tuaj cuam tshuam tej neeg no na. Kab pus los yeej phem xwb nkaus kab pus, ntuj tshiab los yeej phem xwb nkaus ntuj tshiab no na. Es nej pheej tuaj cheem ua dab tsi lawm? Nej tuaj cheem mas kuv mloog mas nej tuaj nias ntuj tshiab lawm xwb no na. Nej puas paub tias ua cas ntuj tshiab ho los mus muaj ntuj tshiab no? Nej tsim ntuj tshiab ntag. Kab pus tsim ntuj tshiab na. Kuv tau tham ob zaj txog ntuj tshiab thiab thaum pib, peb tsim ntuj tshiab ntag. Puas paub? Chim no tsis cheem li ha. Cov niag ntsej muag ruam, yuav cheem ua cas peb tsis cheem peb tus kheej thaum ntxov? Kuv mas kuv yeej tau tuaj hais ob zaj xwb os, ces kuv tsum li ntawd lawm. Tiam sis txij thaum ntawd los txog rau niaj hnub no nej tseem niaj hnub tuaj tham qees na. Ntuj tshiab dag noj dag haus tsis muaj dag noj dag haus, cov niag ntsej muag ruam, nej cov ko tsis dag li los? Nej tuaj mus dag saum huab saum cua no, noj nyiaj YouTube tsis yog dag noj dag haus los? Paub kom meej lawm. Tib cov niag ntsej muag ruam ruam, tua twb tau mus raug kaw ib ob zaug lawm los yeej tsis ntse li ntag, yeej tsis paub qhov zoo qhov yog li ntag. Tua tsis tau mus noj mov muaj pluas dua, ruam li ruam. Niam tsab txim txiaj niam tsab zoo, tib cov niag ntsej muag ruam xwb nej na. Yog no nej tuaj cheem ntuj tshiab los nej tsam kom ntuj tshiab tuaj mus thov txim rau kab pus. Tej uas ntuj tshiab muag kub twj kum no, ntawd yog luag txoj kev ntseeg na. Nej puas pom tej me nyuam mlom hauj sam ua hauj sam tso rau pem tej uas vav hauj sam tej na, tej nyuag txhuas tej nyuag tooj tej nyuag hlau na, luag muab zas xim kub rau xwb na. Pawg tis lug tom tej tab laj na, yuav tus hauj sam ev hnab nyiaj no yuav mus mas koj yuav muaj nyiaj, tej no tsis yog dag noj dag haus los cov niag ntsej muag ruam. Ntawd yog luag txoj kev ntseeg. Ces luag ua li ntawd koj txaus siab yuav koj mam mus yuav, koj tsis yuav tsis ntseeg koj txhob mus yuav koj txhob mus ze na. Es yog no tus pog hleb uas tuaj mus yuav ntuj tshiab tus kub twj kum, tej no los tsis yog ntuj tshiab dag, vim nyias txoj kev ruam. Nws zoo li no na. Ho nej tuaj mus mloog mloog kab pus lawv tej YouTube, mloog mloog lwm leej lwm tus tshooj YouTube los vim nej txoj nyuag kev ruam na. Tej nyuag lus vwm, lus npom xev npom plaub, lus sib cav sib ceg, lus dev lus liam, lus vwm, lus vuab tsuab, lus neeg phem, neeg liam xwb na. Nej niaj hnub tuaj mus mloog, qhov no yog nej txoj nyuag kev ruam no na. Nej puas paub qhov no na? Nej yeej nyiam tej nyuag kev vuab tsuab no no. Ces tsim no zoo li ntuj tshiab thiab kab pus nkawd yuav nyiam sib tua tuag kiag los peb tsuas pom zeev mus tau zov hmo mus haus npias mus kaw tav nyuj xwb. Nej pheej tuaj cheem ua dab tsi lawm? Nej cheem los tsuas kawg tuaj hais ib nyuag zaj, hais zoo zoo rau ob tog xwb, sib zam mog, saum huab saum cua xwb, ob leeg tso tseg li no xwb tau lawm na. Tiam sis kuv mloog nej ib txhia tuaj cheem mas nej tuaj nias ntuj tshiab xwb no ne. Nej twb tsis paub tias yog vim cas ne. Kuv thiab koj peb na, peb cov niag ntsej muag aub saum huab cua no na, peb tsim ntuj tshiab ntag. Ces tsim no nej pheej tuaj cheem dab tsi na? Yog koj thiab ib tug neeg tod pheej sib ceg na es peb tuaj cheem neb na es peb tuaj nias, peb cov lus mas yog tuaj nias koj ntau vim rau qhov peb nyiam tus tom no zog no koj xav li cas na? Koj puas npau taws thiab na? Koj yeej tsum tuaj hais koj zaj tias peb tuaj cheem tuaj txiav txim tsis ncaj thiab no lauj puas yog? Zoo li no ho, tsis tas li, tus Kab Yeeb no nws tuaj tua NK tshooj YouTube, NK ua dab tsi tub qaug koj tus nplog qau koj yuav tuaj tua NK tshooj YouTube thiab na? Yog koj yog neeg zoo zoo koj tuaj mus cuam tshuam Kab Pus thiab Ntuj Tshiab nkawd ua dab tsi na? Koj tsis muaj lwm yam tham cas na, mus thaij nyuj peb ntsia, mus thaij koj cog dej cog nplej cog dib cog taub tej no rau peb ntsia. Yog koj yog neeg zoo na es koj tuaj mus cuam tshuam Kab Pus thiab Ntuj Tshiab nkawd ua dab tsi na? Saum huab saum cua no yeej tsis muaj ib tug neeg ncaj ib tug neeg zoo li ho. Kuv thiab koj los yeej tsis ncaj tsis zoo li ho. Saum no ces pom zeem leej twg muaj txuj ci txawj tuaj hais lus pim lus qau ces los lom zem deb deeg ces li ntawd lawm xwb ho. Tiam sis txawm npaum li ntawd los tej zaum tus neeg tiag tiag koj ntsib nws kuj tsis zoo li ntawd, nws kuj zoo zoo kawg thiab. Yog no peb yuav tsum paub cai tias saum huab saum cua yog saum huab saum cua, tus uas ho muab txawj txuj hla hlo ho mus hla kab liab lawm los kuj txhib ob niag ntawd no na. Hmoob txoj niag kev ruam, tib co vuab vuab tsuab qias qias xwb los tuaj mus tsab zoo tsab txim txiaj tsab ncaj, tib co tuaj mus dag noj dag haus saum huab saum cua no xwb na, tuaj tham tsis muaj ib zaj uas tsis muaj lus dag nyob rau hauv na, lus nias lus ntxub ntxaug, lus npom xev npom plau, lus cem neeg thuam neeg no xwb na. Niam muaj ib qho quav pim quav qau tsw nab hoom twg na, tib co tsw tsw quav dev xwb na. Cov ntsej muag ruam. Hais li no xwb lawm, tau ntev no kuv tsis tau tuaj cuam tshuam nej lawm es rov qab tuaj sim kuv cov nyuag txuj me ntsis seb kuv thooj nyuag quav qau puas tseem tsw qab no thiab xwb, sib ntsib dua. Hais lawm na, peb tsim tau ntuj tshiab los nyaum kawg nkaus li lawm. Xa ua nws txhua leej txhua tus mas hawv quav yuav xwb, tshaj plaws ib kiag tsa tes rau ntuj tshiab thiab na. Nws zoo li no xwb lawm, saum huab saum cua xwb na, sawv daws luag ntxhi xwb na. Pheej mob siab ua dab tsi, pheej sib npav tua YouTube ua dab tsi. Yog nej cem, yog nej pheej npav tua YouTube xwb, nej tsam txawj tuaj mus hais cov neeg uas tua Kab Pus YouTube los thaum nim lawv tej YouTube, nej tsam txawj tuaj mus hais tias sib cav sib ceg xwb tsis txhob tua YouTube, nej tsam txawj tuaj hais no ua dab tsi no cov ntseeg Hmoob ruam. Hmoob txoj kev qias ces zoo no mas ua tsis ua kom qhav mab das siv tau los nyog xwb, muab ua hla hlo, ua ces thiaj los mus tsim tau ntuj tshiab, ua ua los mus ces thaum nim lawv thiab Kab Pus lawv tej YouTube thiaj li hais tias raug tua. Hais tias raug tua niaj hnub no nws tseem nyob nws ne, tej no nej tsis pom los? Tej no twb thwm neeg tej nyuag kev dag xwb na, tej nyuag me me xwb na, nws yog tua li cas na? Luag tshem daim video tawm no tsis tau yog tua na, tua mas xa ua nws ploj ntais os. Koj yeej tsis laib tshooj YouTube ntawd los li mas thiaj yog tua. Luag tsis txaus siab rau daim video ntawd, luag report daim video ntawd ces lawv tshem daim video tawm ntawd xwb na, cov neeg ntsej muag ruam. Li no tsis yog tua na. Tsab ntse tiag tiag, cov ntseeg Hmoob ruam no mas khib nyiab tiag los ua kuv mas yeej yog xav luag xwb. Tsis tas no, hais txog qhov uas ntuj tshiab cem cem cov Hmoob Nplog na, nej mloog kom tog tog mas. Ntuj tshiab yeej tias cov nyuag Hmoob Nplog uas tuaj tawm tsam ntuj tshiab no ne, ntuj tshiab yeej fiv lus meej meej li no na, tsis yog txhua txhua tus Hmoob Nplog na. Nws tsuas hais txij cov uas tuaj tawm tsam, tuaj hais ntuj tshiab xwb na. Cov Hmoob Nplog los kuv twb pom cov uas tuaj hais hais Hmoob Mes Kas na. Los peb cov Hmoob Mes Kas peb yuav tsum nkag siab tias nws tsuas tuaj hais txij cov Hmoob Mes Kas phem uas tuaj mus cuam tshuam rau nws thiab xwb no na. Peb yuav tsum to taub qhov na, tsis txhob tias hnov kiag lub npe Hmoob Mes Kas, lub npe Hmoob Nplog no ces yuav yog tag Hmoob Nplog, yog tag Hmoob Mes Kas no cov ntsej muag ruam. Qe neeg npaum nej ko, nej cov pob ntseg ko, ntsaws quav pim quav qau rau hauv, txhob tuaj mloog neeg tham. Tuaj mloog neeg tham ntau ces tsim ib tug kab mob rau nej tus kheej xwb lawm. Sib ntsib dua.